Буддын шажанай мүргэлшэн. Бүхы харгынууд баруун руу абаашадаг юм гэжэ түбэд ламанар хэлсэдэг. Теэд хабсагай шулуун хадануудай оройгоор һанаһан тээшээ харгы гаргахань тиимэшье бэлэн хэрэг бэшэ. Агуу ехэ Далай ламын оршодог Лхаса хотын Будалын хүрээн ба Баншын эрдэниин һуудаг Шигадзын хүрээн хоёрые холбоһон харгыһаа олон зонтой зам Түбэд орондо үгы юм. Эгээл энэ тоотой харгын хажууда талада хүһөөрөө хүхэ шулуу түшөөд һууһан хүниие шарайшалан харахада, хамаг зөөриеэ хаартада алдаһан хүнэй уйдхарта дарагдаһан, уршалаада һээшэгдэһэн нюур гэхээр байгаа һэн. Тэрэнэй хажуугаар дэргэд шэхэдэ элжэгэ зайдалһаншье, ябаганшье хүнүүд, модо тулаһан гуйраншадшье һубарилдан үнгэржэ байба. Үбдэгтөө, тохоногтоо сооршоһон хубсаһатай мүргэлшэд бэеэрээ газар хэмжэн, утаашаа һонон хэбтэжэ, гарайнгаа хүрэһэн һууриһаа дахин эхи абаад, урагшаа дабхин һоножо мүргэнэд. Эдэ бүхэниие хаража һууһан тэрэ хүнэй шэхэндэ: «Бү яара, аргаахан, аргаахан яба, аалихан, аалихан» гэһэн үгэнүүдые хэншье шэбэнэһэн мэтээр дуулдаба. Теэд ганса энэ аяншанай шэхэндэ иимэ үгэнүүд соностоо бэшэ ха юм. Түбэд арадай шүтэжэ байгаа буддын шажан хүн түрэлтэнэй оршолон зоболон, тэрэ зоболонгой шалтагаан,